Þetta er bara eitthvað rugl í henni. Einhverju dyntir bara. Og þetta hluti til, þeir guði ekki bara upp allt í henni. Ég horf á hana og hún bara hluti af mér. Og ég hluti af henni. Ekki vera dapur. Ég ekki dapur. Ég fókin. Mér langaði bara að vera svona eins og eðlilegt fólk. Eðlilegt fólk? Bara. Hvernig fólk er eðlilegt fólk? Eðlilegt fólk er svona fólk sem gerir hlutina saman. Við finnum til þess aldrei sund saman. Sund? Við veitum farið sund? Ég til ég komið sund. Ringu, þú búin að klúra öllu. Hvað gerir maður sem er búin að klúra öllu? Sko, við erum fjölskylda og við eigum bara að vera saman. Þannig er það og ég ætla bara að laga þetta. Gott hjá þér. Takk. Menna þessi hugmyndum það að maður og kona geti búið saman, þú veist, hamingjusöm til æviloka, þetta er bara rugl. Þessi er það stemmingun á þessu heimili. Hvað er þetta? Nei, alveg tala. Af hverju búum við ekki bara sama strákarnir? Spyrji, hvað verið næs?